Wow, lihat teman-teman. Di depan kita ada mobil McQueen Aether. Wow, keren sekali ya. Kita coba mainkan. Wow, lihat di rodanya ada lampunya warna-warni. Widih, keren sekali. McQueen Aether berwarna merah. Wow, keren. Kakinya berwarna kuning besar-besar. Widih, keren sekali ya. Kita kumpulkan. Oke, kita lanjut. Di sini ada Thomas versi Aether. Widih, keren. Kita coba mainkan. Wow, lihat kakinya yang ini berwarna merah. Wow, keren sekali. Thomas versi berwarna hijau. Kita kumpulkan. Oke, kita lanjut lagi. Di sini ada kereta Coco Charles. Wow, keren sekali. Kita coba mainkan ya. Widih, lihat kakinya bisa bergerak-gerak. Wow, di sini ada mobil meter Aether. Widih, keren sekali. Wow, mantul sekali ya. Kereta Coco Charles. Kita kumpulkan. Oke, kita lanjut lagi. Di sini ada mobil bus Tayo Aether. Kita coba mainkan. Wow, keren sekali. Lihat, lampunya cantik sekali, warna-warni. Widih, keren sekali ya. Bus Tayo berwarna biru. Kita simpan di sini. Oke, kita lanjut lagi. Di sini ada mobil monster. Wow, keren sekali, berwarna hijau. Kita coba mainkan. Widih, lihat mobil monster berwarna hijau. Wow, keren sekali ya. Oke, kita kumpulkan. Kita lanjut lagi. Di sini ada Thomas X. Widih, keren sekali. Kita coba mainkan. Wow, lihat yang ini kakinya berwarna hitam. Widih, keren sekali. Lihat, besar-besar dan panjang sekali kakinya. Widih, keren sekali. Oke, kita kumpulkan. Kita simpan di sini. Kita lanjut lagi. Di sini ada mobil bus Lani Aether. Kita coba nyalakan. Wow, lihat keren sekali. Wih, keren. Jalannya bergoyang-goyang. Wow, keren sekali ya. Matanya berwarna merah. Widih, mantul. Oke, kita kumpulkan. Kita lanjut lagi. Di atas sini ada robot Iron Man. Here's the finish. Wih, keren. Kita coba mainkan. Wow, lihat robot Iron Man-nya berdiri di atas mobil. Wih, keren sekali. Wow, mantul. Oke, kita kumpulkan. Kita simpan di sini. Kita lanjut lagi. Di sini ada mobil ambulan. Wow, keren. Kita coba mainkan.
Widih, keren sekali. Ada kakinya berwarna merah. Wow, mantul sekali ya. Kita kumpulkan juga. Oke, kita lanjut lagi. Di sini ada satu ekor dinosaurus. Wow, lihat, bisa berjalan. Ada suaranya juga. Keren sekali. Wow, mantul. Oke, kita simpan. Kita lanjut lagi. Di sini ada helikopter. Wow, keren. Kita coba mainkan ya. Wih, dilihat baling-balingnya berputar-putar. Wow, keren sekali. Wih, mantul. Oke, kita kumpulkan. Kita lanjut lagi. Di atas ini ada robot Thanos. Wow, tangannya menyala berwarna oranye. Wih, dilihat bisa bergoyang-goyang. Kita mainkan bareng robot Superman. Guess good help is hard to find. Kita nyalakan dulu. Wih, robot Superman dan robot Thanos. Dua-duanya bisa bergoyang-goyang. Wow, keren sekali. Oke, cukup ya. Kita kumpulkan. Kita lanjut lagi. Di sini ada mobil balap. Kita coba nyalakan. Wow, lihat mobil balap berwarna putih. Widih, keren sekali ya. Mantul. Oke, kita simpan. Kita lanjut lagi. Di sini ada pesawat terbang. Kita coba nyalakan. Widih, pesawat terbang berwarna putih. Widih, keren sekali. Kita mainkan bareng pesawat roket. Widih, pesawat terbang dan pesawat roket. Wih, keren sekali. Oke, cukup ya. Kita kumpulkan dua-duanya. Kita simpan di sini. Oke, kita lanjut lagi. Di sini ada mobil bus Gani. Wow, keren. Kita coba mainkan. Wow, lihat bus Gani berwarna merah. Wow, keren sekali. Jalannya bergoyang-goyang. Kita kumpulkan ya. Kita simpan di sini. Selanjutnya di sini ada beko eskavator. Kita coba mainkan. Wih, keren sekali. Lampunya banyak sekali warna-warni. Widih, keren. Eskavator berwarna biru. Oke, kita kumpulkan ya. Kita simpan di sini. Selanjutnya di sini ada mobil Lightning McQueen. Wow, lucu sekali. Wih, dilihat rodanya warna-warni. Wow, keren sekali ya. Oke, kita kumpulkan. Kita simpan di sini. Selanjutnya di sini ada mobil balap.
Wow, keren, berwarna merah. Widih, lihat, mobil balapnya bisa berubah. Widih, keren sekali. Wow, mantul. Oke, cukup ya. Kita kumpulkan, kita simpan di sini. Selanjutnya di sini ada mobil polisi. Kita coba mainkan. Wow, lihat, mobil polisi berwarna putih. Wih, keren sekali ya. Oke, kita kumpulkan. Kita simpan di sini. Selanjutnya di sini ada motor bajai. Kita coba mainkan. Wow, motor bajai berwarna kuning. Widih, lihat, keren sekali. Ada supirnya juga. Wow, mantul sekali. Kita kumpulkan. Kita simpan di sini. Oke, selanjutnya di sini ada mobil truk polisi. Kita coba nyalakan. Wow, keren, truk polisi berwarna putih. Widih, keren sekali. Lampunya juga cantik sekali, warna-warni. Oke, kita kumpulkan di sini. Selanjutnya di sini ada mobil bus telolet. Wow, keren sekali. Kita coba mainkan. Wih, keren, bus telolet berwarna biru. Wow, mantul sekali. Kita kumpulkan. Kita simpan di sini. Selanjutnya di sini ada mobil berwarna merah. Wih, keren. Kita coba mainkan. Wih, keren sekali. Lampunya banyak sekali, warna-warni. Wow, keren. Oke, kita kumpulkan. Kita simpan di sini. Selanjutnya di sini ada mobil truk hijau. Wow, keren sekali. Kita kumpulkan. Oke, lanjut lagi. Di sini ada mobil truk molen. Kita coba nyalakan. Wow, keren sekali. Truk molen berwarna oranye. Widih, lihat, jalannya kencang sekali. Wow, mantul sekali ya. Wih, keren. Oke, cukup ya. Kita kumpulkan. Kita simpan di sini. Selanjutnya di sini ada mobil truk damkar. Wow, lihat. Ada tangganya berwarna putih. Oke, kita simpan di sini. Terakhir di sini ada mobil bus Rogi. Kita berangkat semuanya. Hah? Widih, keren. Kita coba nyalakan. Wow, lihat. Mobil bus Rogi berwarna hijau. Oke, cukup ya. Kita kumpulkan juga. Mainannya sudah kita mainkan semuanya.